Ndi nthawi ya nkhani pano pa Zodiak ndipo wokupatsirani ndine Robert Kaluwa. Poyamba tione mitu ya nkhanizi. Mayeso a standard 8 atuluka pomwe mayeso a form 4 akuyamba lachiwiri. Anthu adzudzula President Chakwera popatsana chanza ndi madona asanavale zotchinga pakamwa. Nyumba ya malamulo itentha zipangizo za chisankho cha 2019. Mzamasewero bungwe la Sulom likufuna umboni wakuyezanso COVID-19 osewera a timu ya Nyasa Big Bullets. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Unduna wa zamaphunziro limodzi ndi bungwe loona za mayeso a boma la Malawi National Examinations Board MANEB arusa zotsatira za mayeso a standard 8 omwe ophunzira 225,387 apambana mwa ophunzira 277,000 omwe analemba mayesowa. Nduna ya zamaphunziro Agnes Nyalonje yati izi zikutanthauza kuti 81% ya omwe analemba mayeso ndi omwe apambana, chiwerengero chomwe ati ndi chokwerera poyerekeza ndi zaka zisanu zapitazi. Komabe ndunayi yadandaula ndi kuchepa kwa ophunzira omwe awasankhira msukulu za sekondari chifukwa cha kuchepa kwa malo msukuluzi. Anyalonje akufotokoza. Unduna wa maphunziro pamodzi ndi bungwe la MANEB limene ndi udindo woyang'anira za mayeso mdziko lino komanso mothandizidwa ndi anzathu a chitetezo a polisi, Malawi Defense Force ndi ena amene ali ndi maudindo a za chitetezo mdziko lino, tonsefe tagwirana manja kuonetsetsa kuti zochitika kuyambira pamene mayeso amenewa amalembedwa nditi amakonzedwa mpaka na kuzafikira lero kuti mayeso akonzedwa apangidwa printi anyamulidwa nkukaperekedwa kumalo konse kumene kofunika kuti anyamata ndi asungwana athu alembe mayeso kuyambira mawa. Ulendo onsewo taonesesa kuti pakadali pano wapampando wa bungwe la MANEB Professor Alfred Mtenje wati alemba kale ntchito achitetezo omwe ateteza mayeso a form 4 omwe akuyamba lachiwiri. Ne tuwelembetsanso mayeso a MSE tinaona kuti nkofunika kuti tikhwimitse chitetezo kokwanira, tisangokhala ndi apolisi okha yayi chitetezo, koma tibweretsenso magulu ena achitetezo monga anzathu a Defense Force, a National Intelligence Service komanso Anti-Corruption Bureau. Chifukwa monga tikudziwa mayeso munthu kuti abere pamakhala njira zambirimbiri zimene amachita. Choyamba ama Defense Force akhala akulondera mayeso aja kuchokera kumane kukatula malo onse amene asungidwa mayeso, komanso kumaloko amene asungidwa mayeso azikhalapo asilikali athu aku Malawi Defense Force usiku onse masana onse mpaka na mayeso adzatsize kulembedwa. Chimene chinchodzikira kuti cholinga chawo kuti wina asayerekeze kuchita cha chinyengo pamalo amene asungidwa mayeso. Komanso a police, Malawi Police Service adzipita kumalo kumene anasukulu akulemba mayeso amasenta, chifukwa choti zina chinyengo china amachita anaja nthawi imene mayeso aja akulembedwa. Ndiye nzifunika kuti azikhala ena apolisi kuti adziyang'ana bwinobwino kuti anawa akuchita chinyengo kapena utani. Anzathu a bungwe la National Intelligence Service ntchito yawo ndi kufufuza ngati pali nkhani ina iliyonse imene ena akuchita mobisa mchizungu amati intelligence, kufufuza chifukwa choti monga mukaona zimene zinachitika zobera mayesozi panali kugwirizano pati magulu ambirimbiri, ena amachita ma WhatsApp, ena makalata, ena nzira zosiyanasiyana. Ndiye pamafuna kuti zikhala mabungwe ena amene amankana ayenda kumamvetsera kuti akuti zikuchitika chani mdziko. Wapampando wa bungwe la MANEB Professor Alfred Mtenje. Tidakali pa nkhani ya mayeso, katswiri pa nkhani za maphunziro Benedicto Kondowe wati ndi wokhutira ndi zotsatira za mayeso a standard 8 zomwe wati nzodabwitsa potengera nyengo yomwe ophunzira analembera mayesowa. Akondowe komabe ati unduna wa zamaphunziro ufotokoze momwe mayesowa ayendera motere nthawi ino pomwe zinthu zakhala zisakuyenda bwino mzaka zisanu zapitazi. Akondowe akufotokoza. Poyambirira tinene kuti pass rate ndizoona kuti yakwera chifukwa zaka zitatu kapena tinganene kuti 5 years zambuyomo palibe chaka chimene tinakhalapo ndi pass rate yopitirira 80. Ndiye chaka chino nkoyamba
tinene kuti pasenti ya chaka chino yakwera ndithu chifukwa chaka chatha tinali pafupifupi 77. Tizikutanthauza kuti ana achita bwino chifukwa amalawi onse amayembekezera kuti pasenti ya chaka chino ikhala yosekerapo kusiyana ndi chaka chatha, kamba konena kuti tinali ndi break yaitali, maphunziro anasokoneza, komanso covid inasokoneza ntchito za maphunziro. Ndiye chiyembekezo chinali chonena kuti pasenti ikhala yosekerapo, zimene sizili chomwecho ayi. Pachifukwa chimenechi timayembekezera kuti statement ya nduna ifotokoza mwachuchuchu kuti kodi mafactors amene atapangisa kuti ana achite bwino ndi ati, kuti anthu amvesese kumene kukuchokera mafigaro, komanso makamaka kuti tiphunzirirepo kuti ngati ma strategies amene wowo athandizira mwina kupita chisogolo ndi ma strategies amene tiyena kulimbikisa. Koma mukayang'ana mu statement mwawo sakufotokoza kuti kodi ma factors amene apangisa zimenezi ndi chani. Koyenerera kuti mwina mawiki akubwerawo unduna wa zamaphunziro ubwerenso ndi kufotokoza. Tifati tikudziwa bwino lomwe kuti nkhani za mayeso zimakhala nkhani za ndale komanso nkhani za chitukuko. Ndiye mukayang'anisisa nthawi zina ana akapanda kuchita bwino pasenti ija imasisitwa ndithu ndimene zakhalira kumbuyoko amasisa malingana ndi mmene ana aja apangira. Ndiye pachifukwa chimenechi tiyenera kuyang'anisisa kwambiri kuti si manambala okha amene ndikufunikira komanso quality, chifukwa manambala atha kuchuluka koma ngati quality yake mwachisanu tikunena kuti mwana amene wapambana anali ndi 12% kapena 20%, ndiye kuti manambala atachulukisa koma quality yathu sizinaganizire. President Lazarus Chakwera wautsa chidzudzulo kuchoka kwa anthu ndi magulu osiyanasiyana pomwe anagwirana manja ndi katswiri oyimba nyimbo za pop wa ku America Madonna ndi kumayankhulana wopanda mask. Kanema yemwe anthu akugawana pa tsamba la mchezo pa internet akuonetsa mtsogoleri wa dziko linoyi akuyankhulana ndi Madonna atayang'anizana mosonyeza kuti samalinganiza zakukwera kwa chiwerengero cha omwe akudwala COVID-19 mdziko lino. Zambiri mu ripoti lomwe walemba Gabriel Kamulomo. Katswiri woimba chamba cha pop wa ku America Madonna anafika mdziko muno sabata latha ndipo anakumana ndi President Lazarus Chakwera ku Kamuzu Palace. Pa nthawi yomwe dziko lino chiwerengero cha anthu opezeka ndi COVID-19 chikukula, Chakwera akuoneka mkanema akupatsana moni wapamanja ndi Madonna komanso kuyankhula naye atayandikana naye kwambiri koma asanavale chotchingira pakamwa ndi mphuno. Iziluzu kuchitika pomwe komiti ya president yolimbana ndi COVID-19 ikulimbikitsa anthu kuti azitsata ndondomeko zopewera matenda a COVID-19. Sabata ziwiri zapitazo nduna yona za ntchito Ken Kandodo anali mchipatala ku Lilongwe ndipo ndi nduna yoyamba kupezeka ndi kachilomboka. Poyamba anthu anadzudzula Chakwera aliposavala mask gulu pomwe anapita ku Tanzania komwe anakumana ndi president wa dzikolo John Magufuli. Chakwera akhala akuoneka mu gulu atavala mask kuphatikizapo pamene akukumana ndi nduna. Madonna amachokera mdziko la America komwe mliri wa COVID-19 wavuta kwambiri. Nyumba ya malamulo yati yakonzeka kutentha kalata za chisankho cha president chija chinachitika mu 2019 ndipo dziko lino sinachiwerengere khoti litalamula kuti pachitikenso chisankho china. Mmodzi mwa achiwiri kwa kalaliki ku nyumba ya malamulo Achikondi Kachinjika wati izi zichitika pomwe dziko lino lathana ndi madando onse okhudza chisankhocho. Iwo ali na izi lolemba pamwambo omwe bungwe la MEC limapereka ku nyumba ya malamulo kalata za chisankho chapadera chomwe chinachitika mwezi watha m'madera ena mdziko lino. Steve Zimba ali ndi ripoti. Bungwe la chisankho la MEC limayenera kukatola katundu yomwe limagwiritsa ntchito pa chisankho akaunika momwe chisankhocho chinayendera. Chaka chino nyumba ya malamulo ikuyenekera kuoneka katundu yomwe amagwiritsa ntchito pa chisankho cha mu 2019 ataunika momwe chisankhocho chinayendera. Mmodzi mwa alemba a nyumba ya malamulo ndi Achikondi Kachinjika. Katundu amene tikalandira lamulo limatipangisa kuti tisunge kwa chaka chimodzi kutengera section 119 leti tisunga kwa chaka chimodzi. Bungwe la MEC linakatola katundu yemwe linagwiritsa ntchito pa chisankho chachibwereza cha phungu a nyumba ya malamulo chomwe chinachitika mwezi wa December chaka cha 2020. Mmodzi mwa commissioner a bungwe la MEC Dr. Jean Mathanga wati nkhawa zonse zomwe zinali pa chisankhocho athana nazo. Nkhani ndionera kuti nomwina timaganiza kuti kuthopezeka zina zovuta omwina anthu akudandaula zidandaulo zosiyanasiyana ndiye tikukhulupirira kuti zakhodi nzofunikira kuti pakati kayang'anenso marekodzi aja kuti kodi tinapanga rekodi bwanji kaya panavuta ndi bwanji zisakhale zovuta kuti tikapeze zipangizozi. Parliament malamulo amayenereza kuti asunge katunduyi pa nthawi yosachepera chaka. Malo mwa Zodiak ndine Steve Zimba.
pomwe ophunzira ayamba teremu yoyamba lolemba atolankhani athu anayendera zina mwa sukulu m'madera ngapo kukaona momwe zinthu zayambira maka pomwe kufala kwa kachirombo ka corona kuyendera. Aunyango Nkhoma akuyankhula. Pakadali panopa ndiyenderapo ndithu masukulu angapo kuno kudowa ndipo ndikunena pano ndi pa sukulu imene imachedwa kuti dowa 2 imene ndi primary school. Kumeneku ndithu ana ochuluka abwera ndithu kudzamba ndithu maphunziro makalasi ambuyo komanso makalasi akutsogolo ngati standard 5, 6, 7, 8 amene ndithu ali mkalasi pakadali pano akuphunzira. Nankhula ndithu ndi mphunzitsi wamkulu pa sukulu pano amene ndi Augustus Lumbalo amene atitimikizira kuti sukulu ndithu yayamba bwino moti ana ochuluka abwera kudzalembetsa atsopano. Koma nkhani yokhudzana ndi njira zopera COVID-19 zionetsa kuti ena ndithu akutsatira mwa ophunzira amenewa pamene ena sakutsatira. Ngati ndi ophunzira amene tinayankhula nawo akunena kuti akavala masiki mwachitsanzo akuti zikumabanikitsa ndipo nkovuta kuti apitirire kumavala mamasiki amenewa. Koma makalasi ena zikuoneka kuti ayi ndithu ambiri avala ndithu masiki amenewa. Kukamba pomwe za mabaketi kapena kuti tindowa tijamaika polowa makalasi ambiri zikuoneka kuti tindowa tilipo ndithu tili ndi madzi pamene makalasi ena kuba kuti ayikabe kuti ana ndithu azisamba m'manja ngakhale aphunzitsi kumene. Tikhale tikuwapatsira omvera zambiri pamene tikupitanso kumasukulu ena ochuluka muno mundowa. Pakanali pano katswiri alangiza boma kuti lichilimike poonetsetsa kuti sukulu zikutsatira ndondomeko zopewera kufala kwa COVID-19. Omwe amayankhula pa nkhani za umoyo Amphatso Nguluwe ndi Amaziko Matemba komanso katswiri pa nkhani za maphunziro a Benedicto Kondowe ali kutsata ndondomekozi kuthandiza kuteteza ophunzira komanso aphunzitsi kukachiromboka. Ndipo unduna wa za maphunziro wati uchita zotheka kuti sukuluzi zitsatire ndondomekoyi. John Paul Kayuni wadza ndi ripoti. Unduna za maphunziro watsegulira sukulu lero ngakhale kuti mdziko muno mukupezeka anthu ambiri ndi kachirombo ka corona. Akatswiri ati izi zisakhale zodetsa nkhawa ngati ndondomeko zonse zopewera kufala kwa COVID-19 angazitsatire. Komabe akatswiriwa alangiza boma kuti ilonjezere chidwi chake polimbikitsa njira zopewera kufala kwa kachirombo ka corona. Katswiri pa nkhani za umoyo Amphatso Nguluwe wati boma ndi mbali zonse zokhudzidwa zikuyenera kuonetsetsa kuti sukulu zonse zili ndi zipangizo zokwanira polimbana ndi kufala kwa kachiromboka. Tiyesere kutsegulira sukulu pamene tikutsegulira sukulu tionetsetse kuti zoyenera kuchitika m'masukulu kuti titeteze ana a sukulu ndi aphunzitsi zili malo. Pogwirizana ndi Nguluwe, katswiri wina wa za umoyo Amaziko Matemba wati sukuluzi zikuyenera kukhala ndi malo ezera kachirombo ka corona. Ande masukulu akutsegulira lero chimene ife tikuona nchona kuti tikhulupirira kuna kuti ndekuti aku Ministry of Education anayankhulana ndi aku health komanso ku Presidential Task Force kuti apatsikimizire kuti kodi ndondomeko za COVID-19 zopewera COVID-19 aziyendesa bwanji. Kumbali yake katswiri pa nkhani za maphunziro Benedicto Kondowe wati ngakhale kuti ganizo lotsegulira sukulu linachitika chiwerengero cha anthu opezeka ndi kachirombo chisanayambe kukwera, kutsatira bwino ndondomeko zopewera kachiromboka ndi kofunikira kwambiri. Mwezi wa Machi chaka chatha boma linatseka sukulu zonse mdziko muno ngati njira imodzi yopewera kufala kwa kachirombo ka corona. Kufikira pano mdziko lino mwapezeka anthu opitirira 6,844 ndi COVID-19 pamene anthu 195 afa ndipo anthu 5,715 achira. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak ndipo ndi zambiri posekedwa.
Mantove Girls Academy in Chibokasarima, Mantove Girls Academy, a high-achieving girls' school with 100% pass rate. Only 25 per class fixed with whiteboards and projectors. Mantove Girls Academy Chibokasarima has high-qualified teachers with untiring zeal to support your child. Extra support for slow learners. Well-established computer lab, science lab, and library. Mantove Girls Academy in Chibokasarima, a genuine reflection of students' performance guaranteed to bring confidence in your daughter. Mantove Girls Academy in Chibokasarima, engineering success for your daughter. Mantove Girls Academy, the best place for your daughter. Call now. Kupeza zinthu zabwino sikulira kukhala ndi chuma koma kuzindikira chisisi. Pamene Yohane anatangwanika kufuna kumukomedwetsa tango, Yakobe anapeza chisisi cha tango kudzera pa lisiti la katundu amene anagula tango. Tango amagwiritsa ntchito zonse zopangidwa ndi Purity Sanitary Products, monga Purity wosambira mthupi, Purity wosambira m'manja, Purity wodzola mthupi, komanso Purity wotsukira mbale ndi mapoto. Patangotha sabata imodzi Yakobe akugwiritsa ntchito zopangidwa ndi Purity Sanitary Products, Yakobe adatenga mtima wa tango chifukwa chooneka bwino. Wonekani bwino pogwiritsa ntchito Purity Sanitary Products. Takulandirani kunkhani zathu madzulo ano ndipo muli ndine Robert Kaluwa. Tisanapitirire tione mitu ya nkhanizi. Mayeso a standard 8 atuluka pomwe mayeso a form 4 akuyamba lachiwiri. Anthu adzudzula President Chakwera popatsana chanza ndi Madonna asanavale zotchingira pakamwa. Nyumba ya malamulo itentha zipangizo za chisankho cha 2019. Ndipo mzamasewero bungwe la Sulo likufuna umboni wa kuyezanso COVID-19 osewera timu ya Nyasa Big Bullets. Popitirira ndi nkhanizi, dziko la Malawi linagwirana manja ndi mayiko onse pokumbukira tsiku la zilembo za Braille ndi pempho loti dziko lilimbikitse kugwiritsa ntchito Braille pofalitsa mauthenga m'magawo onse. Mkulu wa bungwe la Malawi Union for the Blind, Ezekiel Kumwenda, wati zilembo za Braille ndi chipangizo chothandiza anthu osaona kuphunzira mosavuta, kupereka maganizo awo komanso kutengapo mbali mu ntchito zachitukuko monga malamulo oteteza ufulu wa anthu olumala amanenera a United Nations. Akumwenda akufotokoza. 4 January ndi siku imene tikumbukira kubadwa kwa Louis Braille, mkulu amene anayambisa zilembo zimene ife anthu amene tindi vuto loona timagwiritsa ntchito. Kufunikira kwa siku imene nkonena kuti zilembo zimene zabweretsa umodzi, zaperekanso mphamvu kuti anthu osaona ndikhale ozidalira pa moyo wathu wa sewundisiri. Kwati kupyolera zilembo zimene tikutha kulemba, tikutha kuwerenga komanso taphunzira bwino tipenza ntchito zosiyanasiyana. Zimene zikuthandiza kuti zipeza zinthu zathu za moyo wathu zofunikira pa Nde kodi dziko la Malawi lakhala uchita motani polimbikitsa kuti zilembo za Braille zikhale chida chodalirika chotumizana mauthenga pakati pa anthu amene ali ndi vuto loona? Silinafike kwenikweni chifukwa chonena kuti zambiri tidakali mbuyo mwachisanzo tilibe aphunzitsi okwanira amene ali ndi luso limene loti ataphunzitsa ana amene ali ndi vuto loona kapena kumva ndi kusaona kumene, komanso tilibenso skulu zokwanira zenizeni zonati anthu amene ophunzira amenewo amene ali ndi vuto loona kapena lokusamva ndi kusaona azikhalapo amene momwe. Komanso pyolera amene momwe zipangizo ndi zimene zikuoneka kuti ndizovuta kwambiri chifukwa monga ngati ma-Perkins Braille, ma Orbit Reader 20, ma embossing paper, ma block paper ndi zina zotelezo ndizovuta kumala kuno sitimatha uzipanga tokha timatha kugula kunjako ndi kunjako nzodula kwambiri ndi kuti zibwereso kunoko Malawi Revenue Authority amachaikapo sonsongo ndi ife tinakakonda kunoti zipangizo zimene zinakhala kuti zizikhala zaulere ncholinga chonena kuti zipereka mwayi kwa ophunzira amene ali ndi vuto loona kunena kuti azitha kupeza zipangizo zophunzirira ndi zophunzirira mosavuta Malawi munomo. Chifukwa izizi maipanza kunjawo amazimakhala amati exempted koma kumala kuno sizili choncho ndizovuta kwambiri. Mkulu wa bungwe la Malawi Union of the Blind, Ezekiel Kumwenda.
Bungwe lomenyera ufulu wa anthu achikulire la Malawi Network of Older Persons Organizations Manepo lati chaka chatha chinali chovuta kwambiri pa nkhani zoteteza ufulu wa achikulire. Mkulu wa bungwe la Manepo a Andrew Kavala wati mchaka chapitachi mwachitika nkhanza zambiri komanso anthu achikulire ambiri awapha poyerekeza ndi zaka za mbuyomo. Malinga ndi bungweli anthu achikulire oposa 15 awapha mchaka cha 2020 powaganizira kuti ndi mfiti. Akavala akufotokoza. 2020 sitinapange bwino kweni pa nkhani yoteteza maufulu anthu achikulire kuno ku Malawi. Tikamachita comparative analysis zaka za mbuyozi ndi 2020 tikuona kuti makesi owazuza anthu achikulire, makesi okupha anthu achikulire anachulukirapo. Takhala tikuona nyumba za anthu achikulire zikuotchedwa, achikulire akupangidwa nkhanza zosiyanasiyana, madera osiyanasiyana, kuofesi kwa nkhani zodandaula zokhuza nkhanza kwa anthu achikulire zimabwera nthawi zonse, kulandidwa malo, kufuna kwaotchera nyumba. Timakhala ndi madando kuchokera kwa achikulire nthawi zonse. Tili ndi officer staff amene amalandira nkhani zimenezi. Zikuonesa kuti ndithu ndi chaka chimene tinachite bwino kweni komanso ngati dziko talephera kwambiri posamala anthu achikulire mchaka chimenechi. Tikudziwa bwino lomwe kuti chinali chaka chimene mwina mu mbiri ya dziko lino nkhani za ndale ndi zimene zinatenga kwambiri gawo pa zochitika pa chaka chimenechi. Kuona maboma akusinthidwa, akhoti kupereka zigamulo zosiyanasiyana, komanso COVID-19 yakhalanso yovuta pakati pa achikulire chifukwa ma restriction ambiri amene amachitika aja zabweretsa ndithu mavuto osiyanasiyana pakati pa achikulire. Ophunzira unamwino 600 omwe anamaliza maphunziro awo mchaka cha 2019 achenjeza kuti achitapo kanthu pakuchedwa kwa konsolo ya unamwino ndi azamba kutulutsa zotsatira za mayeso awo zotsiriza. Mtsogoleri wa ophunzirawa Emmanuel Kachere watiuza kuti akhala akufunsa bungweli za zotsatira za mayeso awo koma palibe chomwe chikuchitika. Koma president wa bungweli Shout Simeza wati kuchedwaku nkamba kuti president Lazarus Chakwera sanasankhebe bodi yatsopano ya bungweli. Mkulu wofalitsa nkhani ku nyumba ya boma Ashon Kampondeni wafunsa nthawi yochuluka kuti alankhulepo pa nkhaniyi. Ophunzirawa anamaliza maphunziro awo mu chaka cha 2019 koma analemba mayeso awo omaliza mwezi wa Septemba chaka chatha, ndipo akuti analonjeza kuti zotsatira zawo zituluka pakangotha mwezi umodzi. Mmodzi mwa ophunzirawa Emmanuel Kachere wati iwo akuyenera kuti azikagwira ntchito osati kumangokhala pa khomo. Palibe chimene tikupanga ife 2019 pakafika na lero 2021 tingokhala pa khomo without practicing ano semene tikupanga as more una kuti nursing is more about practice. Komano tuonesa kuna kuti jana wanafanate tipanga kena kai kuna kuti tuonese mkwiyo wathu umeti nawo fana kuti zinthu izi za pyoza myuze wathu umeti malingala because now tinapo msiona kuti by the end of October majaso nakhala tukuka tinamvesesa nakhala chete kudikilira October anatha sina chidikenya chiliyonse then November up to now. Bungwe la anamwino ndi azamba lomwe limayendetsa mayeso awo linabweza mayina mu board kamba kuti board yomwe president Chakwera anasankha mbuyomu akuti inali ndi zolakwika zina. President wa bungweli Shout Simeza ati bungweli likungodikilira kwa president Chakwera kuti asankheso bodi yatsopano. Mayeso akatuluka asanapite ku dziko la Malawi amakhala kai akomiti pasi kuwaonika kuna zoona ndi amene aja komiti aja amapanga recommend kupereka ku board limene mapanga approve. So board panoto ku council kukulibe ndekuti tikukhulupirira kuti mayeso anachongedwa mwina anaonedwa komano kuti atuluke kutuluka malingana ndi malamulo amene timayendetsera no Methodist Council. Mkulu wofalitsa nkhani ku nyumba ya boma Ashon Kampondeni wafunsa nthawi yochuluka kuti alankhuleko pa nkhaniyi. Dziko lino likufunika kugwira ntchito zachipatala theka mwa omwe lili nawo kale, ndipo pali ena 2300 omwe anamaliza kale maphunziro awo koma boma silinawalembebe ntchito. M'malo mwa Zodiak ndine Steve Zimba. Akaidi ku ndende ya Maula ku Lilongwe ati kuchedwa kwa milandu makoti kukolezera vuto lakuthitikana kwawo mndendeyo. Akaidiwo anena izi pomwe nduna yona zophunzitsa anthu zinthu zosiyanasiyana a Timothy Mtambo inakapereka thandizo la zipangizo zozitetezera
ku nthenda ya COVID-19 ku ndendeyo. Mkulu wa ndende ya Maula Senior Superintendent Thomas Damba wati ndendeyo ikusunga akaidi oposa 1000 omwe milandu yawo ikadali m'makhoti ngakhale imayenera kusunga akaidi 800 okha. Winston Kayimwira wadza ndi ripoti. Nduna yona zophunzitsa anthu zinthu zosiyanasiyana komanso umodzi m'dziko lino a Timothy Ntambo komanso gulu lawo la ndale la Citizen for Transformation apereka mamask othandiza kupewa kachirombo ka corona ku ndende ya Maula pomwe chiwerengero cha anthu atsopano amene akutenga kachiromboka chikupitilira kukwera. Akaidi pa ndendeyo anadziwitsa ndunayi mavuto omwe akukumana nawo. Iwo anati kutithikana ndi vuto lalikulu pomwe ndendeyo ikusunga akaidi okwana 2677 chonsecho anayimanga kuti idzisunga 800 okha. Nyapala pa ndendeyo Griff Chinyama anati kuchedwa kuzenga milandu m'makhoti kukukolezera izi. Pali milandu imayenda motani kodi kuyenda mochedwa zomwe zikuchitisa kuti munthu wapalimanda azikhala nthawi itali ali yani kodi ali ndende zomwe zikuchitisanso kuti ndende ikhalebe yotani kodi ikhalebe yozaza. Mwina mwaje atatha kumathawa mapeza pa milandu yomwe akuiona kuti munthu atha kupita ku mapero atha kumpasa belo ngati akuona kuti nkovuta kuti mlandu uyende mwachani kodi mwachangu. Ndipo ndunayo inati boma likuchita zothekera pofuna kuthetsa mavuto onse omwe akaidi ndende za mdziko lino akukumana nawo. Tukufuna ma prisons mukale enough space kuti anthu asamakale highly congested chifukwa nawonso ndi anthu andi ufulu. Pali nkhani zambiri zayankhulidwa zomwe ndikudziwa kuti tikakumana ndi nduna imene imaonerera ma prisons achimwendo. Ndipo kumbali yake mkulu woyang'anira ndende ya Maula a Thomas Damba anati mamasiki omwe aperekawo athandiza pa ntchito yopewa kufala kwa kachirombo ka corona pa ndendeyo. Panafunika kuti aliyense kaidi aliyense pali pano pazivala tsiku lilonse komanso akavala madzulo ayenera kuchapa mavaleso kuti mwina matenda amene wawa anyamata athu ankatimu ingvinifa asilikali zisatikhudzeya. Ndine Winston Kayimira malo mwa Zodiak. Tsopano tione nkhani za masewero. Bungwe la Super League of Malawi Sulom lati timu ya Nyasa Big Bullets ailola kuyambanso kusewera mu ligi yayikulu pokhapokha ipereka umboni wa zotsatira za osewera ake zatsopano za COVID-19. Wachiwiri wa mlembi wamkulu wa bungweli Zakaria Nyirenda watiuza kuti timu ya Bullets ikuyenera kutsatira ndondomeko zonse kuphatikizapo kuyezanso osewera onse ndi onse omwe nthendayi inawakhudza. Sambanda Nkhani imene tafikaso pa mtsiriziro pa nkhani zathu koma tisanasiyane na insometi yake. Mayeso a Standard 8 atuluka pomwe mayeso a Form 4 akuyamba. Anthu adzudzula President Chakwera popatsana chanzo ndi Madonna asanavale zotchinga pakamwa. Nyumba ya zamalamulo itentha zipangizo za chisankho cha 2019. Ndipo mzamasewero bungwe la Sulom likufuna umboni wakuyezanso COVID-19 kusewera timu ya Nyasa Bullets. Pezani zambiri pa tsamba lathu zodiakmalawi.com. Munali ndine Robert Kalua. Kumbukirani kutsata ndondomeko zonse zoyenera popewa kufala kwa kachirombo ka corona. Madzulo abwino.